Alô. Leh jăk Aê Diê, snei klei knhâo knhăk, klei mnuih. Mnuih anei arăng pia brei klei êngiê kơ mnuih. Jăk mnơ̆ng knhâo knhăk. Đa máy móc. Đa dôk anei dôk dih. Klei Aê Diê brei kơ mnuih, klei knhâo knhăk kơ mnuih, brei mnuih amâo thâo mĭn ôh, klei pô hĭn jing pô. Ƀuh yơh. Djăp mta mnơ̆ng, ñu pia mnơ̆ng hjăn, hjăn. Snăn. Anei sa klei knhâo knhăk kơ mnuih dôk lăn ala. Ƀiă lăn ala, lăn tơgŭ. Lăn jing mnuih. Ala, jing ala mplư mnuih. Arăng pia mâo leh lăn ala. Klei knhâo, klei knhăk. Aê Diê brei kơ klei thâo mĭn. Ƀiădah ăt ñu mă hĕ mơh. Sa. Ƀiădah mnuih leh ñu mâo lu mta klei mgao. Snăn. Anăn mnuih čiăng klei êngiê, čiăng mâo klei tăp mđơr. Amâo mâo pô dưi ktư̆ juă mnuih, msĕ si phung jhat ƀai. Phung jhat ƀai, ñu ngă čiăng ñu kuan kơ ñu hĕ, mpŭ kơ ñu. Tơdah drei mâo mpŭ kơ ñu, ñu lač kơ drei phung ƀai, phung jhat, ñu, diñu phung jhat ƀai. Leh djăp mta mnơ̆ng leh, ñu čiăng yơh diñu hĕ. Snăn. Anăn jing klei anăn sa mta klei amâo jăk ôh. Tui si ñu blŭ, ƀiădah klei thâo mĭn mơ̆ng dlông. Mơ̆ng dlông. Amâo mâo dua ai, amâodah ai ngŏm ôh. Snăn. Êlâo leh. Klei knhâo, klei knhăk anei. Anăn drei. Anei. Drei ƀuh. Mnuih tơ dôk hdĭp ti lăn ala anei. Čiăng mâo klei hiu, klŏng mâo klei mơak. Snei si ƀuôn ala mtao Aê Diê. Ñu mâo klŏng mâo klei mơak klei jăk yơh. Anăn lĕ. Ƀuôn hlăm adiê bi dlông. Ƀuôn Yêrusalem hlăm adiê. Ƀuôn doh jăk hlăm adiê ti dlông. Ƀu djŏ ti dôk ti lăn anei. Ti lăn anei ni lăn. Kyua anăn ala. Ñu kuan. Snăn. Anăn drei mnĭr jăk Aê Diê lač jăk jih jang phung thâo kăp hmư̆ hlăm video anei. Anei sa čiăng kơ jih jang mnuih drei thâo mĭn, thâo hluh, thâo săng kơ pô hrih jing drei, kơ pô kiă kriê drei. Tức là Aê Diê pô. Snăn. Anei čar klei êngiê, čar klei jăk. Mâo sa mta klei ktư̆ juă ngă sat, snăn. Kâo hơêč hmưi bi mni kơ jih jang phung sang Aê Diê dôk ti lăn ala anei phung huĭ mpŭ kơ Khua Yang. Tơdah drei amâo đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist Anak Aê Diê amâo kơ drei amâo mâo sa mta klei hdĭp ôh. Tơdah drei đăo kơ Anak Yêsu Krist, drei srăng mâo klei hdĭp. Klei êngiê dôk lăn anei amâo mâo pô ngă. Knŏng Khua Yang Yêsu Krist pô kiă kriê drei, ñu dlăng drei. Jih djăp mta bruă drei ngă. Aê Diê srăng sut jih ya ală drei. Klei ênguôt drei, klei hnĭng drei, drei amâo mâo thâo mĭn dơ̆ng ôh ti lăn ala anei. Drei knŏng mĭn klei jăk ñu, klei čăm ñu hlăm adiê. Hơêč hmưi bi mni kơ jih jang phung anak čô Aê Diê, phung dôk sĭt suôr. Amâo dưi hlăp anăn Aê Diê pliă pliâo. Drei mă tŭ klei myang mơ̆ng Aê Diê. Drei amâo mâo blŭ ča ôh, đăm luar ôh, đăm ăl ôh, đăm krêñ ôh, đăm kliar, đăm kčŭt ôh, brei mâo klei khăp kơ Khua Yang. Brei ta hdơr pô hrih mjing drei, sĭt ya hlâo hlang, kdrêč 50. Khăp kơ mnuih ƀun ƀin. Khăp kơ mnuih knap mñai. Thâo bi mguôp, thâo bi dlăng hdơ̆ng druă. Bi mni lač jăk kơ jih jang. anak čô Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, dôk hlăm lăn ala anei. Anei jing lăn ala. Drei jing lăn. Lăn mrâo, adiê mrâo, hlăm ti dlông. Mjưh dăp anăn, hơêč hmưi jih jang phung drei. Amen.